nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:02 ang hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol si Chief Jimmy Nazalita. Chief Jim Pade, maray na hapon. Go ahead. Inatrolyahan kan UAS PNP sa pamamayo ni OIC Chief of Police, Police Major J. Ray Florin, ang mga coastal barangays kan UAS para i-monitor kung igwani nag-eksister nin illegal fishing o baka nagalaw na mga dayo para sa mga illegal na aktibidad sa kadagatan. Basado sa agong assigned na hepe sa UAS sa PNP, negative man ni illegal fishing na nadiscovery arog kan hulbot gabot, bomba asin iba pa kung sa kulang bagay ini na preservado ang mga rekursos naturales sa kadagatan. Ang pagreparo sa mga coastal barangays kan UAS PNP parte kan kahagadan kan mga lokal na opisyalis sa lindong ni Mayor Jan Trinidad na masigurong preservado laban sa mga illegal fishing activity ang mga kadagatan sa UAS Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso mo nakitakan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si Angel Mustasa. Angel, go ahead. Pigi-imbitaran kan Albay Arts Foundation ang publiko na magbisita sa Mama Rose Hotel sa Barangay Cabangan, Legazpi City asin hilingon ang likha-likas exhibit kung saan ipigbibiligdi ang mga obra kana sampulong artist na nagpapahiling nin climate asin community-inspired creation. Sigun kay Albay Arts Foundation Executive Director Rome Candasa, ang exhibit ang bukas sa publiko asin pigiin kanya rin na mahiling man ang mga obra kan mga man-iba-ibang artist sa bilog na nasyon na nagpapahiling kan sa inang mga obra asin tibay sa pag-ibonin mga disenyo. Katuwang ninda sa nasabing aktibidad ang National Commission for Cultural and Arts asin bukas ini sa publiko sa laog nin sarong bulan. Nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto sa ropang bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si Compadreng Al Armario Padingal. Marahin na hapon, go ahead. Desidido na talaga ang gobyerno lokal kan Legazpi na magpag-ibon ng Legazpi City Modern Fish Market diyan sa Barangay Dabdab. Base ngunyan sa informasyon ni City Council Attorney Butch Lucila, Chairman kan Committee on Laws, pinag-proponer niya na ang resolusyon na mag-autorizar kay Alcalde Isiam Ismail na pumirma sa Memorandum of Understanding entry kan City Government asin kan Philippine Fisheries and Development Authority dahil ining Philippine Fisheries and Development Authority iyo ang ma-design kan planong modern fish market. Matatandaan sa roinis sa Picoporsigi na magayon na proyekto kan syudad sa Tabang kan Ako Bicol na natawan na budget para sa pag-improve pa kan merkado kan mga parasira digdi sa syudad. Ang siring na plano
ang nakasalang na sanggunian na palunsod para sa mga legal na proseso. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Ngunyan sa dispatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, matipid ang naging pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May koneksyon sa pagbabago kan liderato kan Senado kasabay kan mga pangyayari sa halangkaw na sangakan Kongreso. Sa ambus interview sa Mandaluyong City, sinabi man kang presidente na magkakanigo na halato na sana ang mga masunod na pangyayari. Pinagkonfirmar kang presidente na nahiling niya ang nangyari sa Senado. Sinabi man ni Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro na disganado ang presidente sa nangyaring kariribukan sa Senado, lalo na dati man na naging senador ang presidente. Mahihiling sigun sa iya sa naging reaksyon asin sa mga hapot kang presidente sa cabinet secretaries na dai kaini ikinaugma ang mga nangyayari sa Senado. Mientras tanto sa katukod pang bareta, mantinidong alanganin ang posisyon ni Senate President Alan Peter Cayetano sa tahaw ka nagkukusog na uring-uding na may pagbabago na naman na mangyayari sa liderato kan Senado kasabay kan sunod-sunod na legal na kontrobersiyang pigaatubang ka nagkapera sa iyang mga kaalyado. Magirumduman na hinagad kan Departamento kan Hustisya kan Mayo 18 ka ining taon sa opisina kan Ombudsman na magsangat nin kasong plunder asin graft laban kay Senador Jinggoy Estrada asin nagkaperang presidente dating opisyales dahil sa pigasabing manumalyang pagtagaman nin fundo para sa mga ghost flood control projects. Kung ilawos ang kasong plunder, pwedeng tulos na mapreso sa Estrada dahil daini pwedeng piyansahan na posibleng magbawas sa suportang numero ni Cayetano sa Senado sa 11 senador na sana. Dagdag padigdi pigrekomendar man kang NBI ang pagsangat nin kaso kontra kinda Senador Cheese Escudero asin Senador Joel Villanueva dahil sa pagkakaimbwelto sa kontrobersiya sa flood control. May saro pang posibleng pagbabago sa balanse kan poder kung magpaluwas ang International Criminal Court ni mandamiento de arresto kontra kay Senador Bongo. Pigkukonektar ini sa posibilidad kan sa iyang para mientras na napagkawara sa eksena arog ka naging sitwasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Mientras na na-report man na nagtutubod ang 11 miyembro kan minority bloc na may tsansa pa man giraray sindang maibugtak si Senador Sherwin Win Gatchalian bilang presidente kan Senado. Siring man pigasabing ulang digdi ang posisyon ni Escudero na gusto nang magbalik sa pagiging Senate President bago mag-entra sa minority bloc. Sa iba pang bareta, igwa na ning lead ang National Bureau of Investigation may koneksyon sa lokasyon o kinamumugtakan ni Senador Ronald Bato de la Rosa matapos ining maghali sa kustodiya kan Senado kanakaaging Huwebes. Mientras na sinayumahan mo na kan NBI sa paagi ni Direktor Abogado Melvin Matibag na ibulgar ang eksaktong lokasyon kan Senador bilang parte kan operasyon, alagad ipigdoon kan opisyal na dapat kay Senador Robin Padilla ayapot ang ultimong lokasyon ni De La Rosa. Magigirumduman na pinagkakahampang ni Bato ang mandamiento de arresto hali sa International Criminal Court may koneksyon sa kasong crimes against humanity. Nainot na ining ipinagpasairarom sa protective custody kan Senado kan Mayo 11 matapos i-unseal ang nasabing warrant alagad naghali sa edipisyo kan Mayo 14 kasunod kan insidente nin putukan sa laog kan Senado. Mientras tanto, ipidaliwanag ni NBI Director Abogado Melvin Matibag na posibleng nagpositibo sa paraffin test ang sa indang NBI driver matapos ining bit-biton sa lugar kung saan may gunpowder sa Senado. Sa sarong ambush interview sa Campo Crame, sinabi ni Matibag na mabalik man sa dapat ang driver dahilan tamay nawalat na bag ang kaibanan kaini alagad sa kantin pa sana kan GSIS hinabol na siya asin pinag-arestar. Dinara ini sa Senado asin pinadapa kung kaya posibleng nakuan niya ang gunpowder sa salog ka nasabing establishmento. Katakod kaini ipinagduon ni Matibag na bako sinda ang nag-issue nin baril sa nasabing driver.
Tinawan doon niya sa giraray na ang mga personalis kan NBI ang nasa GSIS as in wara sa Senado. Katakod kanina pag-araman man na para mientras na nakalibre asin nakapagpiyansa na sabing driver kasuhapon para sa reklamong pagbabalgar kan Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act asin direct assault. Sa katakod pang mga bareta, pinaghagad gunyan na aldaw kan opisina kan ombudsman ang listahan kan mga personalis kan media na nasa Senado kan mangyari ang shooting incident. Nagpadara na ning surat si Field Investigation Bureau Director Maria Melinda Mananghaya Henzon na naka-address kay Public Relations and Information Bureau Director Michael Caber. Nakabugtak digdian paghagad kan listahan para sa mga investigasyon kan nangyaring armed confrontation na naging dalan tanganing mag-lockdown ang Senado kan Mayo 13 sagkod Mayo 14 kaining taon. Pinaghagad man kan opisina ang logbook entries kan mga media kasabay ang log-in asin log-out kun igwaman. Magigirumduman na nabugtak sa peligro ang buhay kan mga taga-media na naipit sa tahaw kan pagbalyuhan ng putok kan opisina kan Sergeant at Arms asin NBI. Mientras tanto nag-apilar ang kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa publiko na ibitaraan ang pagparapaluwas din mga desisyon kan korte. Sigun kay Attorney Israelito Torion sa presente dai pasindang na receiving may koneksyon sa pigasabing ruling asin nabu manindang panginutan ang desisyon kang Korte Suprema. Padagos man sindang maghahalat sa anuman na desisyon kan Supreme Court asin pinagkukondinar ninda an anuman na pagbalo na influensyahan, panginutan o labutan an sa indang mga magiging lakdang. Kasudma kan konfirmaron kan Supreme Court na nagsaangat naman ning simbag ang kampo ni De La Rosa may koneksyon sa komento kan opisina kan Solicitor General sa petisyon na naghagad na magluwas ning temporary restraining order sa pagpapautob kan mandamiento de arresto kan International Criminal Court kontra sa senador. Sigun kay Torion, maawot kan sa indang petisyon na masiguro na anuman na pagbalo na arestaron o tangkason ang libertad kan sarong Pilipino sa legal na proseso sa irarom kan leyes kan Pilipinas sana maagi asin may pagtugot kan korte kang nasyon. Mabalta ang iba pang detalyas kan mga bareta pagkalis kan nagkaperang pagirumdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro.
Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, maabante ang impeachment trial. Magpahiling man si Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment court udai. Sigun kay House Impeachment Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua. Sigun kay Chua, may opsyon si Duterte na mag-atindir. Abogado na sanaan padumanon o dai na magpartisipar sa impeachment trial basado sa Senate Resolution numerado 39 o ang Rules of Procedure Governing Impeachment Trials kan 20th Congress. Matapos ang pagsumitir nin mga pleadings, sinabi ni Chua na ikukondusir ang pre-trial proceedings kung saan hihilingon ang mga ebidensyas asin testigos na ipipresentar bago ang aktual na pagdangog. Mientras tanto, preparado man ang House Prosecution Panel na gibuhon ang mandato kaini sa irarom kan konstitusyon asin ipresentar ang mga ebidensyas sa Senate Impeachment Court. Dai pang pinala desisyon kung mahirit pa ang gobyerno ning supplemental budget tanganing masimbagan ang epekto kan krisis sa Medio Oriente. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, sinabi kan Departamento kan Budget and Management na kaipuhan mo na mag-agi sa interagency assessment tanganing maaraman ang pangangaipuhan asin kakayanan kan gobyerno sa fundo. Kasabay kay ni ipigdagos ngunyan aldaw ang paghururon para sa Uplift o Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport Program na nakatutok sa pagsimbag sa paglangkaw kan presyo ng petrolyo as in epekto kan tensyon sa Medio Oriente sa ekonomiya kan Pilipinas. Nainot ng sinabi ni Castro na binago na ang dating seminahan na Uplift meeting dahilan tapadagos man ang trabaho kan mga ahensya as tanganing mabawasan ang epekto kan krisis. Posibleng extender nin 2 bulan ang dapat kutaan na sa rong bulan na implementasyon kan 50 pesos na price cap sa mga 5% broken imported rice para maistabilizar ang retail price kay ni sa mga saudan. Ini ang pahayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. para protehiran ang mga konsumidores laban sa profiteering asin pagpapakusog kan presyo nin bagas dahilan pa man giraray kan epekto kan tensyon sa Medio Oriente. Dagdag pa ni Laurel na wala pang ipigpapautob na suggested retail price o SRP ang Departamento de Agricultura para sa mga locally produced rice pero may propesto na may kinaaraman digdi na padagos panindang pinag-aadalan. Siring man posible pa man giraray ining ipautob pero magiging iba-iba ang nasabing SRP sa kada rehiyon. Halimbawa na sana sa Metro Manila, posibleng pumakol sa 53 pesos kada kilo ang SRP kan locally produced rice. Mantang piglinaw man ni Laurel na daig kaypuhan magsunod kan mga stakeholders as in retailers sa SRP dahil magsiservisa na ining giya para sa mga konsumidoras as in voluntaryong inisyatibo sa na ini depende sa mga paratiyenda. Dahilan taday pinag-intiende kan Independenteng Komisyon para sa Infrastruktura ang reklamo kan Makabayan Block manungod sa mga anomalya sa mga proyekto ni Davao City Representative Paulo Polong Duterte. Dinara na sa nanindaan kaso kaini sa opisina kan Ombudsman tanganing pa-imbestigaran. Sa pangenot ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, idinarakan Makabayan Block sa opisina kan Ombudsman ang saindang surat tanganing imbestigaran ang flood control project ni Duterte sa Davao City poon taon 2019 sagkod taon 2022. Nagtutubod si Tino na nagkaigoning overlapping as in overpricing kung kaya dapat ining mahiling dahilan ta ka nakaaging taon dinara ninda ini sa ICI alagad daiman pinag-aksyonan. Mayoriya kan 80% proyekto kay mayoriya kan 80 proyekto ni Duterte ang may marka ning korupsyon asin ginibukan Genesis 88 na tagsadiri ni Glenn Escandor na dating Presidential Advisor for Sport ni dating Presidente Rodrigo Duterte.
Sa iba pang bareta, inali sa pwesto si Mohajer Iqbal bilang ministro kan Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE kan Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ini matapos maglataw sa mga nadiskubre sa Special Audit kang Commission on Audit may kinaaraman sa 2.2 bilyon de pesos na anomalya sa pagbakal kan education as in training materials. Halian direktiba kay Chief Minister Abdul Rauf Makakua matapos niyang maresibihan na audit findings summary na nagpapahayag sa pigasabing man iba-ibang anomalya sa procurement process an MBHTE. Sa surat na petsadong Mayo 11 kaining taon, inabisuan ni Makakua si Iqbal na tulos na magsumitir nin irrevocable resignation bago an Mayo 18 kaining taon. Nakapalaman na kung day inigibuhon, ikukonsiderar siyang voluntaryo nagdimitir sa iyang puwesto. Ultimong detalyes kan bareta, ipigbusol ni Parañaque City Representative Brian Yansuam ang pagbugtak nin mga mental health service sa gabos na state universities and colleges tanganing masimbagan ang naglangkaw na kaso nin anxiety as in depression sa mga kahobenezan. Ipigbusol kan legislador ang House Bill numerado 7354 na maut na makapagbugtak ning mental health office sa kada SUC tanganing maging katabang kan Learners Telesafe Contact Center Helpline #33733 na ipinaglansar kan Departamento kan Edukasyon kan nakalihis na mga semana. Sigun kay Yamsuan, nahaadit siya sa naging resulta kan survey kan Universidad kan Pilipinas sa Paagikan Population Institute kaini kan taon 2021 kung saan 7.5% kan mga jóvenes edad 15 sa 24 ang nagsabi na naglalaog sa indang isip an mag-ugot. Doble kalangkaw sa 3% kan narehistro kan taon 2013. Ang mga naka-eksperyensya maning depresyon naglangkaw naman hali sa 7% kan taon 2013, pasisiring sa 11% kan taon 2021. Kan taon 2023 na irehistro man kan Philippine Statistics Authority ang 3,133 na pag-ugot, darakan intentional self-harm na 30% kan dahilan kan pagkagadan may edad 15 sa 24 anyos. Sa irarom kang propesto ang MHO ang mabugtak nin mga hotline kung saan pwedeng makahuron kan mga estudyante asin iba pa sa SUC community ang mga dedikado asin trained guidance counselors. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani. Mega Force Patrol. Padingnal Baldo sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star